Okay, beautiful people. Welcome to class. ده درس parallelism النهارده هنراجع عليها. احنا خدناها homework عشان self study عشان نقدر نشوف إذا كان نقدر نستوعب الدرس لوحدنا ولا لا. And we did. Don't forget معظم الدروس usually ليهم video explanation وهوريكم فين الفيديو explanation ده موجودة برضو عشان أنا مش عارف إذا كان لقيتوه ولا لا. Usually لو بنزل لكم درس على الويب سايت بتاعتي so if you have الدرس نفسه مكتوب هنا notes grammar parallelism words and phrases بنسبة 90% نيجي ندوس begin هنلاقي video explanation بتاع الدرس موجودة هنا. Okay, so just keep this in mind whenever you're أجي أديكوا درس جديد وما شفتوش الدرس ده مع بعض وكده وبديكوا نوتس معاها، احتمال كبير 90% في فيديو lesson موجودة مع الدرس ده بيشرح كل النوتس بتاعتكم. هتقولي لي مستر سام مش المفروض ناخد كل حاجة مع بعض؟ مش شرط ناخد كل حاجة مع بعض، في حاجات هتاخدوها في البيت طبيعي عشان المنهج كبير نفسه right. So لو غطينا كل حاجة وعملنا كل حاجة مع بعض، أنا بتكلم عن ال reading وال writing. This is still week number 2 or week number 3. لو خدنا كل حاجة مع بعض مش هنخلص. So في حاجات هناخدها في البيت وده طبيعي it's okay. عشان كده عامل explanations لكل الأسئلة وعامل explanations لكل homework assignments عشان نقدر نذاكر في البيت. برضو أنا عايز أكلمكم من point ال explanations نفسها. لما نيجي نحل سواء vocabulary أو writing نقرا ال explanation الموجودة. الاكسبلانيشن ده بيعلمنا جبنا خطأ ازاي او عملنا غلط ليه وبيعلمنا ايه الصح. ولو شفتوا الهيلب بutton موجودة يا ريت برضو ندوس على الهيلب button ونقراها عشان هيساعدنا نفهم المفروض ندور على ايه. So keep these things in mind. نيجي أما أجي أديكوا homework sessions أو notes تدرسوها لوحدكم. last session welcome يا حمزة معايا ولا لأ؟ السلام عليكم يا مستر معك. good الحمد لله وعليكم السلام. make sure يا حمزة أنت على اللابتوب صح كده؟ لا أنا على التليفون دلوقتي عشان برا البيت. حمزة okay. when you take الكورس ده معايا please أنا عايزك تلتزم بالموضوع اللابتوب، مش لازم النهاردة بس ممكن من لو حابب تكمل الحصة الجاية. okay thank you. So last session احنا خدنا parallelism. On your test لما تيجوا تشوفوا parallelism هتشوفوا ما بين 2 to 3 questions هيسألكوا على parallel structure. parallel structure شبه زي math كده. in math في حاجة اسمها parallel lines صح؟ و parallel lines دولت معناها ايه؟ they're two lines hello Mr. Camera ماشيين مع بعض. they're two lines ماشيين مع بعض. they go in the same direction in the same flow. in English برضو عندنا حاجة شبه كده. in English اللغة language هيمشي برضو in the same direction and the same flow. Okay, parallel structure makes sentences more clear and easy to understand. تمام. So parallelism أنا بقول لطلابي درجات سهلة بس لازم نقدر نشوف ال parallel structure، لازم نقدر نشوف السؤال بيسألنا على parallelism ولا لا. So how do we know parallel structure? So parallel structure can come in two ways. It can come in two ways. Way number one, it can come with words, right? Parallel structure of words. Or way number two, ممكن يجي عن طريق lists. Okay. وتقول لي مستر سما نعرف ازاي السؤال بيسألنا على parallel structure. The big words الكلام المهمة أو الكي words انتوا هتركزوا عليها عشان تعرفوا parallel structure ولا لأ. يا إما كلمة and موجودة في الجملة، يا إما كلمة but موجودة في الجملة، or يا إما كلمة or موجودة في الجملة. في other كلام بس دول the top three right. وده من غير الكاما، ده من غير الإيه؟ من غير الكاما. So let's see some examples الأول. For example خليني أفتح actually notes وأوريكم examples in the notes.
So that way نشوف like what we're talking about. All right. So like we said here, we're going to begin with words or phrases. Hello, Mr. Camera. Hello, Mr. Camera. You're right there. There you go. Cool. So here, for example, right, let's look at some examples. ومهم نقرا الاكزامبلز ومهم نقرا النوتس مهم نشوف الاكسبلانيشنز كل ده هيفرق معانا. So here, for example, we went shopping but forgot our wallets. You see here, the word but هنا بيستخدم أو بيcombine إيه two words. بيcombine إيه هنا went the verb ده فعل but forgot ده برضو the verb ده فعل. شايفين ازاي دولت الاتنين في الباست والاتنين شكل بعض. right, this is parallelism. أنا ما أقدرش أغير التنس بتاع الverbs دولت because كلمة but هنا combines two words. كلمة but بيعمل إيه؟ it combines two words وإحنا قلنا هنشوف يا إما كلمة and يا إما كلمة but يا إما كلمة or بيcombine كلمتين مع بعض. right? Let's see another example. right? Lots of examples هتشوفوها هنا. right? Lots of examples زي two nouns مرتبطين مع بعض. Laura and her sister. You see, this is parallel structure. عندنا noun هنا وعندنا noun هنا. ما اقدرش احط حاجة تانية. ما اقدرش احط verb. Roger or Beth. برضو ممكن connect two verbs مع بعض. Michael raised his hand and asked. You see how that's parallel structure. You see how ازاي هما نفس الستايل. Use a nice color, nicer looking color. Denise hesitated but continued. شايفين ازاي هم زي بعض. شايفين ازاي ممنوع نحط قامة هنا. right؟ ما ينفعش نحط قامة هنا. ما ينفعش نحط أي حاجة هنا. عشان and هنا و but هنا بيعملوا إيه؟ they combine words. وعايزاكم برضو تشوفوا الwords دول جنب بعض. لا. sometimes في مسافة ما بينهم. It's okay. And that's why when you're seeing parallelism تيجي تشوفوا parallel structure ممكن يبقى الكلمتين يقولك and هنا الكلمة جنب بعض or ممكن يبقى بعيد عن بعض. right؟ مش لازم يبقى جنب بعض. بس لازم تفهموا كلمة and وكلمة but وكلمة or. هل ده بيورينا parallel structure ولا بيورينا حاجة تانية؟ Another thing اللي عايزاكم تشوفوا هنا when both verbs contain the same auxiliary verb, the second auxiliary is omitted. وإيه هو auxiliary verb؟ is, am, are, was, were, has, have, had, would, could, should, did, do, does, etc. Those are auxiliary verbs. يعني إيه برضو? Look at this. Terry is doing his homework and listening. شايفين أنا مش لازم أقول is مرتين. So again with parallel structure مش معناها repeat نفس الكلام. أنا repeat نفس الستايل مش نفس الكلام. So تعرفوا الفرق ما بين ده. Okay? When two infinitive verbs are connected, the second to is omitted. برضو معناها إيه؟ The reporter wants to go and interview. شايفين إزاي أنا مش لازم أكتب to تاني؟ It would be incorrect. مش لازم أقول to go and to interview. No, to go and interview. We want to attend the theater or play. You see that? So again, when you're dealing with parallel structure, you're dealing with same style بس ابعدوا عن redundancy. يعني ايه redundancy؟ كلام بتتكرر ملهاش لازمة. كلام بتتكرر ملهاش لازمة. Look at C. Two adjectives, right? The singer's voice was tender but strong. شايفين but هنا be connected to words دولت ازاي؟ Cake was tasty and sweet. دولت adjectives. وكلمة and be combined two adjectives دولت. Two adverbs are connected by conjunction برضو. Examples كتير قوي على فكرة صح. The thief walked softly and quietly. The plane was flying fast but low.
Any questions لحد دلوقتي? Any problems? Any concerns? So نيجي نتكلم عن parallel structure. We're dealing with the same style. Look at F. Excuse me, G. When two phrases use the same preposition, we hold preposition, حرف الجر, of, in, on, before, through, دول prepositions. So لو بستخدم نفس preposition أنا مش لازم أقولهم مرتين. Look at this. Answer A. I gave my money to charity and homeless veterans. مش لازم أقول to charity and to homeless veterans. مش لازم أقول المرتين دولت. You don't have to repeat the preposition. Okay. Now, so this is Nijar Al Majid. I'm sure it's Nijar, right? Welcome. متأخرة تلت ساعة. طبعا بدأنا الشرح. أنا مسجل الحصة, but hopefully هنستوعب as we work through. صح, Mrs. Nijar? Let's continue, please. So, H. How can I identify parallelism in the question? وده حاجة مهمة وده مشكلة نبقى مع طلبة كتير جدا. Okay. Usually أما تيجي تشوفوا parallel structure في الجملة احنا قلنا ايه هو الكلام المهم, ايه الكيوردز اللي بيقول لي محتاجين parallel structure اما اجي اشوف كلمة and, اما اجي اشوف كلمة but, اما اجي اشوف كلمة or. These indicate لينا احنا محتاجين parallel structure. وبرضو معناها ايه كل الكلام ده, right? برضو معناها ايه. Look at this one. Oh, hello Mr. Camera. Okay, camera كل شوية يتكهرب كده يبص لي في مكان تاني. Since the 1940s, these drugs have greatly reduced illness and death from infectious disease. Do you see here? And this is my keyword. وبعديها على طول في underline. This to me لما اجي اقرا الجملة ديت انا هعرف على طول انا لازم اركز على ايه, لازم اركز على parallel structure. ممكن تبعتوا لي الإجابة في الشات. ممكن نجرب ونبعت الإجابة في الشات. What would be the best answer? Death from, dead, deathly, deaded. What would be the best answer here? Oh no, Mr. Yusuf. عشان parallelism معناها نفس الستايل, ونفس الستايل معناها كلهم ماشيين على نفس المبدأ. كلهم nouns, verbs, adjectives. الnoun الاسم, الverb الفعل, الadjective الصفة. So if you're seeing and here, كلمة and هنا بيربط أهني كلمتين مع بعض. Illness and death. فillness ده اسم, it's a noun. فأنا برضو محتاج هنا إيه؟ محتاج noun. Right? So answer is A. Dead is an adjective, ده غلط. Deathly ده adverb, ده غلط. Deaded ده مش كلمة أساسا. صح؟ So again, when you're dealing with parallel structure, احنا برضو لازم نعرف well أنا دلوقتي بتعامل مع إيه؟ هل أنا بتعامل مع verb قدامي؟ هل ده adjective؟ هل ده pronoun؟ What am I dealing with اللي قدامي الأول؟ عشان نجيب سكور محترم لازم نفكر صح. Okay? لازم نفكر صح. Important. Never use comma. Okay? Never, ever, ever, ever use commas. أما كلمة and connect two words. Okay? مش هقول لكم كده أكتر من مرة. عشان مش لازم. مش قلت لكم كده 50,000 مرة. So when you have the word and here, will be combined two words مع بعض. ممنوع نحط comma. عشان في حاجة اسمها comma and. وcomma and ده حاجة and لما يجي يربط كلمتين مع بعض حاجة تانية خالص. لازم تفهموا احنا دلوقتي بنتعامل مع لغة language. Language is versatile. Language is versatile. Okay, let's continue. Part B. So احنا خدنا parallelism of words وقلنا parallel words معناها كلمتين مرتبطة مع كلمة and أو مرتبطة مع كلمة but وهما بيبقى نفس الستايل نفس الشكل. نفس الحاجة مع list. When you're dealing with parallel structure of lists ممكن يكونكت كذا كلمة مع بعض.
وانتوا شايفين ده كل ده مش جديد بالنسبة لكم. الجديد بالنسبة لكم الكلمة نفسها parallelism. صح؟ So for example here, Paul, John, George, and Ringo. So you see here, noun, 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 comma, and noun. It's all connected, right? That's a list, comma, comma, and. بنقول عليها comma, comma, and list, right? comma, comma, and list. ده أول حاجة في list, comma. ده تاني حاجة في list, comma. ده تالت حاجة في list, comma, and. ده رابع حاجة. list ممكن يبقى ليه 50,000 حاجة، مش مشكلة. Connected verbs. Charlie entered the boat. Look at this example. Comma, took to the water, comma, and began. And عايزاكم تشوفوا here in this specific example, right? Let me zoom in a good amount here. I want you guys to see here. شايفين ازاي بنبدأ بالverb؟ وبعد الverb the boat, adjective, noun, comma, took, and then هنا verb, the, adjective, water, noun, comma, and verb, gerund. والgerund ده محسوبة noun. شايفين ازاي كل حاجة في الليست نفس الستايل، نفس الترتيب، نفس الشكل. Okay. Look at this example. Again, our school colors are black, comma, gold, comma, and green. Again, these are adjectives. Look at this next example. Paul didn't react peacefully, comma, correctly, comma, or intelligently. So these are the notes on, oh, that's not everything. I guess I was wrong. I forgot that was all the notes, right? These are the notes on parallel structure. These are some extra things that مش مهم قوي. المهم in parallel structure, زي ما قلت لكم, you're following the same order and style. Okay, ده النظري. تيجي نخش على العملي. تيجي نخش على العملي. So give me 2 seconds. هرفع الأسئلة. Right, I think هنبدأ مع practice number 1 وهنراجع بقى على practice number 1. الاكتيفيتيز دولت مش سهلين، right؟ وحتى مديلكوا help. شفتوا الهلب ولا لا؟ لما حلتوها homework يعني. Okay, look at this example. Let's get started. Dorothea Lindy, عايزيكم تركزوا معايا بقى. Lindy Dix was an author, comma, teacher, comma, and reformer. So let's begin with أستاذ يوسف. ازيك يا أستاذ يوسف عامل ايه؟ الحمد لله. So أول حاجة عايز أسألك إيش عرفنا السؤال ده هيركز لنا على parallelism؟ هو بيقول إن دورث الليمبكس هو كانت بيقول إيه؟ إن دورث الليمبكس كانت author, teacher and reformer. reformer. So we know السؤال ده هيركز لنا على parallel structure أو يسألنا على parallelism عشان عندنا comma, comma, and. So list ده, this is a list. بيقول لنا okay عايزين parallelism. عايزين إيه؟ parallelism. parallelism. So جميل. So نشوف إجابة إيه. عجبك إجابة إيه ولا لأ؟ لا. في عيب في إجابة إيه مثلا أو حاسس بحاجة ولا مش حاسس بأي حاجة؟ هو الإجابة غلط. إجابة إيه؟ إيه غلط؟ ليه غلط؟ عشان في قبل الآن come. Oh, it's a list. So with a list, it's a comma, comma, and. أنا مش عايزاكم تلخبطوا. إحنا قلنا and لو بيربط كلمتين مع بعض، كلمتين فقط, 2 things, ممنوع نحط comma. بس لو 3 things, مقبول نحط comma. Right? 1, comma, 2, comma, and 3. So let's go back here. Let's go back here. So هل عندنا مشكلة في إجابة A؟ لا. ما أعتقدش.
كده إجابتي إجابة A وخلاص كده؟ لا أشوف الباقي. لا شوف الباقي. Right, look at answer B. An author, comma, a teacher, comma, and a reformer. إيه رأيك في إجابة B؟ برضه تنفع. برضو تنفع، بس أنا رأيي في إجابة B بلاش. ليه إجابة B بلاش؟ في حد يقدر يقول لي ليه إجابة B ما ينفعش؟ مش هي طيب. عشان مش لازم نقول A and في كل واحدة فيهم. فاكر احنا قلنا it's redundant. It is redundant. Right? redundant يعني ايه؟ كلام ملهاش لازمة بتتكرر. كلام ملهاش لازمة ما بتتكرر. ليه بتبعتي لي مسج يومية دلوقتي؟ اوكي اوكي حاضر، انا بسجل السيشن يومية. أمنية تبعت لي معنا في الحصة دلوقتي. مستر أنا بس ممكن تقول تاني نمبر 1؟ احنا لسه ما خلصناش نمبر 1. طيب اوكي answer B احنا قلنا إجابة B غلط عشان في كلام بتتكرر صح؟ نبص على إجابة C. إيه رأيك في إجابة C؟ لا برضه مينفعش. ليه بقى ما ينفعش؟ عشان هي الليست في عشان كوما it's a قبل. list وعايزين كاما هنا صح؟ اه جميل. خدوا بالكم في حاجة اسمها Oxford comma. الأكسفورد كاما معناها إيه؟ احنا بنحط كاما مع تالت حاجة في الليست، آخر حاجة في الليست. إجابتي برضو صح، ولكن إجابة سي ركزوا معايا برضو ممكن يطلع صح. بس عايز أقول لكم هنا هي غلط عشان الكاما and أحسن من كاما واحدة. أوكي؟ just in case تشوفوها في الامتحان. وآخر حاجة إجابة دي. إيه رأيك في إجابة دي؟ آه، لا برضه ليه؟ عشان مفيش آن أو أي قبل أول حاجة في الأول. اوكي في اي هنا بس ما فيش اي هنا، وبرضو دولت اي ان جي اي ان جي بس اخر واحدة ايه؟ noun. So it's not parallel. إجابتي إجابة A. Let's try another one. Let's try another one. أمنية. Your نعم يا turn. مستر. جاهزة؟ اوكي Okay, let's do question number 2. هرفع question number 2 دلوقتي. Just give me 2 seconds. Here we go. Question number 2. Her efforts on behalf of the mentally ill and prisoners helped create dozens of new institutions. Okay. The question number 2, right? نقف هنا خلاص عشان parallelism. How do I know يا أمنية؟ إيش عرفني؟ بيسألني على parallel structure. هو لازم يكون list صح؟ إيش عرفك أساسا؟ إيش عرفك عايز parallelism؟ and but or موجودة هنا في الجملة؟ في and أهو. So شايفين ازاي هنا we have and وبعديها underline، يعني بالنسبة ل 99% هيسألوا في ايه؟ parallel structure صح؟ next thing أنا المفروض أعملها لازم أعرف ايه هو المفروض يبقى parallel. So her efforts on behalf of the mentally ill and prisoners. ايه هم الكلمتين يا مسز أمنية اللي المفروض يبقى parallel مع بعض؟ L prisoners. ill and prisoners. Very good job. شايفين ازاي and ملهاش comma، عشان كده بقول حاجتين صح؟ Again أما عندي كلمة and it combines two words. أنا ما بحطش comma. two words مش two ideas. عشان في حاجة اسمها comma and وده أساسي في punctuation، فما تلخبطوش. When we learn English ما ناخدش الرول ونطبقها على كل حاجة اللي قدامنا. في different rules for different situations. تمام كده؟ anyway احنا قلنا كلمة ill and كلمة prisoners صح كده؟ طيب أمنية مستر خرج. الكونكشن وحش قوي مش سامح. اتفضلي. بتقولي ايه؟ حضرتك سألت حاجة؟ yeah
ايه رأيك في إجابة ايه؟ هو أنا حاساها ايه؟ صح. حاسة هي صح، مش عايزين لا، إحساس. حاسة يعني هي صح، ليه هي صح؟ لأن أنا عندي two nouns. الله ينور عليكي. ill is a noun, prisoners is a noun, and بيربط الكلمتين مع بعض هي. اوكي طيب، عجبني إجابة ايه. كده نسيب باقي الإجابات خلاص كده، شكرا. نسيبها. لا طبعا، نشوف باقي الإجابات. right. إجابة بي. طالما قلت لي ايه عجبك، ده كده بي غلط. فليه إجابة بي غلط؟ الصوت بيقطع. ليه إجابة بي غلط؟ عشان why؟ عشان أنا مش لازم أقولها مرتين. مش لازم أقولها مرتين، أنا بقولها مرة واحدة خلاص كده. بالظبط. إجابة سي. إيه رأيك في إجابة سي؟ عشان in برضه those. Yeah, those in. It's not parallel. It is not parallel. أنا عندي هنا adjective noun. هنا عندي noun. أوكي. وإجابة دي. صح؟ مش كلام ده كتير؟ yes. Yeah, not parallel. Very good job, Mrs. أمنية. Let's go to the next student. Again, شايفين ازاي بسألكوا قبل ما نبدأ أي حاجة تانية عشان أشوف إذا كان أنتوا استوعبتوا ال ideas ولا لا. Mr. عمر, are you ready, sir? Mr. Umar. مستر. So here, question number 3. It helped us create dozens of new institutions across the United States and in Europe and change the people's perceptions. So السؤال هنا, how do you know بيسألنا في parallel structure يا أستاذ عمر؟ آه، أقول لك الإجابة يعني ولا؟ مش عايز إجابة، أنا عايز أعرف إيش عرفك بيسألنا على parallel structure. هنا عشان زي أمنية بتقول لي بعتوا لي برضو يا حمزة يا يوسف في الشات. Don't be shy because of the word and. تمام. خدوا بالكم، أنا عايزاكم تفهموا حاجة وحاجة مهمة جدا. في حاجة اسمها comma and معناها بيربط فكرة independent وفكرة independent. احنا لسه ما خدناهاش موضوع comma and. Just so you guys know, right? Two independent ideas. Okay? So subject verb, comma and subject verb ده أساسي في punctuation. بس هنا ما عندناش subject and verb, right? So here احنا قلنا it's asking us about parallel structure. فدلوقتي يا أستاذ عمر كلمة and هنا إيه هما الكلمتين combined by and؟ This is important. إيه هما الكلمتين the word and combines؟ مش فاهم بصراحة. and بيكمباين كلمتين. إيه هما الكلمتين؟ مش عارف. hmm. What about you أمنية؟ قولي لي. اتفضلي. Go ahead أمنية. مش سامعاني شكلها كده. أمنية. تعرف تقولي يوسف؟ مستر سوري، بس هو أنا عايزة أسأل حاجة. هي مش and underline فهي هتتغير كده كده صح؟ I mean not here really عشان 3 answers ليهم and. مش you're right. بس احنا دلوقتي skill parallel structure فمش هسألك في حاجة تانية. صح؟ ده برضه حاجة تاخدي بالك بيها. أستاذ يوسف، أيوه. إيه هما الكلمتين and combines؟ إيه تاني؟ إيه هما الكلمتين and connects together بيربط مع بعض؟ يوروب وتشينج. Definitely not. No, no, no. Definitely لا. Let's try حمزة. حمزة أنا عارف لسه جديد وكل حاجة. ازيك يا حمزة، عامل إيه؟
الحمد لله يا مس. طيب استوعبت parallelism ولا صعب عليك النهارده؟ ايوه بس مش عارف الانسر بتاعت دي. اوكي دغري كده. اه مسز مش فاهم بحاول افهم بس مش عارف. اللسن كلها ولا السؤال نفسها؟ لا السؤال نفسه. اوكي اوكي. مسز نجار. النجار I think it's نجار ولا مجيد. Okay not with me خالص. مايكروفون شغال ولا لا؟ بعمل unmute ومحدش بيرد عليا. اوكي here look helped and changed. قلت الكلمتين that need to be combined. These are things احنا لازم نشوفها لما نيجي نحل عشان أسئلة هيجي زي ده بالظبط. اوكي انا قلت لكم مع parallel structure مش هيبقى جنب بعض معظم الوقت. right so لما اجي اجيب لكم prisoners helped create dozens of new institutions across the United States in Europe and changed. So do you see how the word and the two verbs دولت راجع على نفس ال subject. زي مثلا اقول أمنية studied at home and then walked to the park. شايفين ازاي and هنا بيقول لي أمنية عملت الحاجتين دولت. They're combined together. They're tied together. So أمنية she studied and walked. So من غير كلمة and مش هعرف أعمله إيه. So طيب A B C D ممكن تبعتوا لي الإجابة لو سمحت بالشات. ابعتوا لي الإجابة في الشات. مسز نجار مش سامعني. Good job Mr. يوسف and أمنية. يس يا مستر. هو قاعد بنده عليكي وبعتلك اهو على واتساب وقول لك can you hear me ولا لا ومش عارف ايه وانت مش معايا خالص. المايك ما كانش شغال. ما تقولي لي في الشات على الأقل. اوكي. اوكي السؤال اللي جاي بقى انت تحليها. طيب يا عمر ما قلتليش الإجابة. يوسف وأمنية بس قالوا لي الإجابة. طيب يا حمزة ما قلتليش إجابة. طيب يا نجار ابعتوا لي في الشات ما قلتليش الإجابة. participation مهم صح؟ participation بيبقى مهم just so you guys know. من أهم حاجات عندنا participation نفسها. usually الطلبة اللي بيجيبوا على سكور هم الطلبة اللي بيparticipate معايا أكتر حاجة. أمسح كل ده. right. حمزة أستاذ حمزة لا طبعا إجابة A comma and ما ينفعش. ليه ما ينفعش يا حمزة؟ عشان helped and changed طالما كلمة and هنا بيconnect two words مع بعض ما ينفعش نحط comma. comma ده بيقطع الكونكشن. ده بنقول عليها fragment. اوكي ولسه ناخدها كمان شويه. enter C and changed من غير comma من غير حاجه. Okay let's try another one. Let's try another one and another one. Oh Mrs. Najjar يبقى عندك واحدة صعبة. Sorry sorry not sorry. Okay look at this. انت معايا نجار ولا لا؟ يس يا مستر. انا بقول اسمك صح؟ اه. Okay sorry about that. Sometimes انا بخطأ في ال pronunciation. Here's question number 4. Look at this bad. Her own troubled family background, comma, and impoverished youth served as a galvanizing force throughout her career. Let's stop right here. So أول سؤال عايزة أسألها لك يا مسز نجار إيش عرفنا بيسألنا على parallel structure؟ أعتقد فاتك الجزء ده في الدرس صح؟ اه. كلمة and لوحدها كده
بيربط two phrases مع بعض. كلمة and هنا بيقول لي troubled family background and impoverished youth. So you see here هنا كلمة and بيربط الفريز بالأصفر والفريز بالأزرق مع بعض. Okay. الخطوة اللي جاية right. الخطوة اللي جاية عايزين نعمل إيه؟ عايزين نتأكد الستراكشر بتاعت الجملة الصح right. يعني ترتيب الكلام يبقى صح. يعني إيه؟ troubled. Let me zoom in. Troubled the adjective. Family هنا the adjective صفة. Background the noun the اسم. So troubled family background adjective noun comma and impoverished the adjective youth the noun. So شايفين ازاي عندنا adjective noun and adjective noun. هل ده parallel يا Mrs. نجار؟ Yes or no? Yes. Yes, it is. مش لازم يبقى نفس العدد, right? It doesn't have to be the same number. بس احنا عندنا adjective noun قشطة. It's parallel. ممكن نقول عليها parallel. بس عندي سؤال ليكي يا Mrs. نجار. عايزك شوفي إجابة إيه، صح؟ تقولي لي ده صح ولا غلط؟ صح. هقول لك ده غلط. ليه ده غلط؟ احنا قلنا هو parallel صح؟ بس طيب مستر سامة ليه بقى إجابة إيه يبقى غلط؟ شايفة ليه إجابة إيه يبقى غلط ولا لأ؟ أنا شايفاها تبقى no change مفروض يعني. لا استني عشان thank you Mrs. أمنية الكاما. فاكرة ده ولا لا؟ احنا قلنا لو كلمة and بيربط two words or two phrases مع بعض ما ينفعش نحط قبليها كاما. طيب ايه الإجابة؟ ابعتوا لي في الشات. نجار قولي لي what would you say is the answer? Very good job Mr. Hamza. Mr. يوسف انت النوع بتحب الرغي كتير. شكلك في المدرسة لما تيجي تكتب essay بتحب تكتب كتير عشان يملى الورق. ده خطأ كبير قوي في الامتحان. نجار ما قلتليش إجابة. أمنية ما قلتليش إجابة. يوسف راح العكس. أمنية جود. قال لي الكلام كتير بعد كده قال لي الكلام قليل. نجار مستني لك. مش هتقولي لي خلاص كده أسرار. What's not B right. B غلط ليه؟ عشان زودنا phrase في الآخر هنا. مش not the same order. It's not the same style. C غلط عشان نقصنا الادجectives. احنا عايزين ترتيب الادجectives. ايه رأيك؟ ايه قلت ايه؟ دي مفروض. Don't be shy. Don't be shy. Troubled family background. Adjective, noun. Very good job. Let's continue here. Whose turn is it? Hamza's turn. صح حمزة؟ ما سألتكش لحد دلوقتي. Okay, Ustaz. Hamza, I hope everybody's having. Let's read this here. Her father, Joseph, was an itinerant Methodist preacher who was frequently away from home, and her mother suffered from debilitating bouts of depression. I'm going to skip this question. Why am I skipping this question? عشان في فكرة ما خدناهاش بالنسبة للكاما and. So مش عايز أظلمك يا حمزة من أول مرة كده وأديك سؤال not covered. Let's try number 6 الأول وهرجع تاني number 5. Look at number 6. Dorothea runs her household and cared for her family members from a very young age. Ustaz Hamza.
اوكي، ده السؤال بيسألنا على parallel structure. ايش عرفني؟ عندي في الجملة كلمة and right، واحتمال كبير يبقى فيه parallelism، احتمال كبير. أنا عندي سؤال ليك يا حمزة، ايه هما الكلمتين المفروض يبقوا connected مع بعض؟ ايه هما الكلمتين المفروض يبقى شبه بعض؟ لازم انقي الكلمتين الصح. run and cared. Good job Mr. حمزة، very good، صح. So عجبك إجابة ايه ولا لا؟ لا. لا مش عاجبنا، صح. runs the verb في ال present. صح، ابعتوا لي الإجابة في الشات يا شباب. cared the verb في ال past، فالإجابة بتاعتنا برضه المفروض يبقى في ال past. يوسف، أمنية، نجار try to send me an answer. استني يا حمزة كده، فكر برضه كده يا حمزة مع نفسك، بعد كده هسألك. اوكي اوكي، ما حدش بعت لي إجابة. ها؟ مستر انت بعتي لي اوكي أمنية، اوكي أمنية، اوكي أمنية. أمنية yes. No أمنية no I'm sorry. يوسف yes. حمزة نعم بس ايه رأيك في إجابة بي؟ هو الانسر دي. لا طبعا. ليه؟ ليه؟ مفيش حاجة اسمها run right، ده أيوة. مش الباست على run. طيب ايه رأيك في سي؟ run هتبقى في الباس. This is the past form of the verb. صح. So here Dorothea ran and cared. Okay, very, very good job, beautiful people. Let's do one more question كده. Now we're gonna do this لوحدنا. هديكوا دقيقة نحل السؤال ده. Question number. I'll give you an easy one. No, ايش question number 7 سهلة يعني، مش صعب ولا حاجة. هتعملوا ايه؟ هتبعتوا لي الإجابة في الشات. It's the last question we're gonna be doing today. آخر سؤال. يلا begin. هنقرا الجملة من البداية للنهاية، صح؟ عادي. وما اجي اشوف 7 اسال نفسي ايه هما ال parallel answers؟ ايه هما ال parallel structure؟ Take your time. Alcoholism and depressing thoughts. Alcoholism and to depressing thoughts. Alcoholism and to depression. Alcoholism and depression. Which answer بعتولي في الشات is parallel؟ أمنية. Good job حمزة. Good job. Yusuf, good job. Waiting on Najjar. Mrs. Najjar. ايه رأيك؟ هتقولي ايه Mrs. Najjar؟ مش هتقولي لي؟ أسرار. Well, answer A, we're gonna say no, right? Alcoholism and depressing thoughts, just no ing. إجابة B, alcoholism and two depressing thoughts. No. C, alcoholism and two. Alcoholism and depression. This is a noun. This is a noun. Ring a ding ding. Beautiful people. Good job today. I'm gonna wrap up class دلوقتي. أول حاجة homework هينزل بكرة الصبح. أنا عندي مراجعات so هنزلها بدري شوية. Do you guys have any questions before we go today? Okay, no problem. I see homework ينزل الصبح، حسابنا على الموقع. You can learn anything. Mr. Sam out. Bye.